Kwezi watukufu mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia. Kheri na amani ya mdjombushirano pvanu mlio. Siku ya leo tsidja harumwa mna mada mdzima, pvoko mna mada uwo nyi mundjwe namna kamu raisonner, donc, ni namna kamu agisse au mu réagisse, donc, mi tsopvira harumwa, mi mwanadamu wa logique haku, au ka mi tsido réagisse beaucoup plus émotionnel, ama émotion, sha mu réagisse harumwa logique. Hau harumwa raison. Voilà, parce que ze émotions zo important, sha émotion makati mendji sho, yo pveha mwanadamu harumwa erreur zindji. Parce que le cœur a ses raisons que la raison ignore. Epvo ngapvo wazalendo mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, kheri na amani ngamdjombushiriani hanyontsi pia. Donc, e sujet ya leo ngedjibazeo harumwa ze complexe zilio harumwa, ani, ndeze complexe ya ukaya harumwa mwanadamu mudu wa africain, ntsudjua ni phénomène ndeni, rihana complexe, rihana esprit ya kwengiyo bien perturbé, haku, afu mi tsilawa za bari ndeni, ntsudjua ni traumatisme ya hadja hasibabu nde esclavage, hau traumatisme ya hadja hasibabu nde colonisation, hau nde néocolonialisme, sha, ani, sina complexe. Complexe pvoko itsongeza makati mendji, swa ngaridjihundrao harumwa roho mbi, unaona? Hau ngaridjihundrao harumwa, unaona? Ngaridjihundrao harumwa, ani harumwa folie de grandeur, hau, ani sasi nga kama, sukana mambahu mendji ya complexe. Pvoko ze ndrongoo zo vraiment mdru sikitiya kamwe nguziono en permanence. Donc, epvo ngapvo ngamdjo sisindiyo pvanu yapvo, haukaya, ngamienshi ze ndrongoo zo henu siku, tsi mahala hwindji ngamtsotele nivumbue hunu Komori, hunu masiwani, ha expérience personnelle, pvoko muzienshi, hauka ngamdjuao, hauka ngamdjaka uzidjua, ngapvo wadjo uzidjua, hau ngapvo wazidjuao, ngamdjua uka ngamina wana Komori, djeli uka ngamina wana na wazari mwa le bara la Europa. Donc, halafu, mbarongo pvoko yo msikitisha hindri. Amo expérience iyo. Mbarongo ke msikitisha, uka pvanu nga wanadamu wendji pvoko wo ushangaya, makati mendji uka udjua ka, ani waweshi uka, hayi, pvanu katsaka udjua ka pvanu kotsi haza Komori, hau udja, hau udja, non, non, tsi zaya Komori. Epvo nge yapvo, mbarongo ke ushangaza hindri. Eka tsono mdzadze, hau mbaba Mkomori, hau no mna mwana azalwa. Halafu asubuti hamba ukaya, ayi, mwana wa imudu. Ayi, mwana wa imudu, ha? Ani, mdzadze hau mbaba Mkomori, hau ndasi hawasi, si udjibiwa eka riza mwana mkudu, ntsudjua ila phénomène ya complexe, hauka e mwema nde mkudu, e mwi nde mudu. Afu ze ndrongoo zo pia, mdru djikantsi tsidjifikiri yo kaya, epvanu zendzi fundi. Comment ça se fait que mdru mudu, ekaya haza mwana ulo mudu, ngundro mdru mudu yambo kapvani zibandri mwana uya lo mudu. Zile kaka mzangaliyo, emana kamutabihe roho, quelque part hama mdru urenier ila négritude yahe, une urenier ula udu wahe, mdru urenier ila africanité yahe. Sha ezo ngamziono au quotidien, hauka ngamono kaya wanashe wahatru, owadzadze wahatru, owandrashe wahatru. Owendji wahao ngwadjitsunao ze ngozi, surtout eka mashuhuli ngayadjao, ngapvo hata izo zapvo zakatsuka ngwa mashuhuli, hauka mtsana na masihu ngono wendji ngwatrao mikulwabu, hauka miaba mkulwabu, ani wamba msindano, sha mi tsamba mkulwabu, na pvo ntsini mwa mkulwabu, wala watriya produits zindji zoka iwarende wankudu. Haukaya, eka ngawe mudu, apvo yo synonyme ya ukaya, ani wetsi mdru, mwono, wetsi mdru ulondro, hau wetsi mdru wa hindru, hau we mdru mba mdru maremfu, hau we mdru msidjinifu, we mdru, ani ntsudjua ze qualifications négatives zontsi pia, eka ngawe mdru mudu, yapvo we mdru pvoko, ani, e société nge lazimu yu rejeter. Sha eka ngawe mkudu, ani, hunu wadjamba ola Mwarabu, ola Mhindi, ola, ani, esha hatru shoshi. Djeli uka nyi uona harumwa e Komori yahatru, ekaya kudume, hau mnanasi, hau pwapwayi, Hau ntamanti, ngiyo, ani, ihuwa nge djisa, ngiyo nkuu, hau yembe, yo hambwa inu yembe ya kizungu. Unu mnanasi wa kizungu. Unu, inu papai la kizungu. Sha ika ngiyo ntiti, ngiyo na madjonga, nge risao, yo ntamanti ya kingazidja. Ani, endjema yo pvoshwe mzungu, yembi yo bakishe mudu. Ye mwana eka hazalwa nge mudu, adi badi mwana oyi mudu. Ani, ze ndrongoo izo, zo utsongeza tsifikiri makati mendji. Eba nu si wanadamu hindri. Enu nde traumatisme ya hadja hasibabu nde esclavage. Enu nde traumatisme ya hadja hasibabu nde colonisation. Pourquoi esha hatru shilo shi? Pourquoi eshema nde shahe mzungu? Pour quelle raison? Pourquoi mwana mudu kana uparo assumer, par exemple, harumwa wandru washe hatru, wa wanashe wahatru, zatru, zenyile wahanizo, sha mpaka inu wakati watsoka za perruque wado wenda mbio. Mdru atsidjuha bala shonge ndandzo andje atsenge karajali, basi fumbwa perruque. Alors que yo ukiri ani mwana africaine, ani hasukwila ambao mikufu, kibushi maunganya, hau hatri ya postiche, c'est beaucoup plus africain. Bon, zila Rastafa, ça c'est africain. Yo mimi, mais le fait qu'en permanence, ngari tricheo, ya ukari décrêper ze nyile zahatru en permanence, no ili ze nyile zahatru zike lisses, hama nde zahe mzungu. Hauka ze nyile za bilibili, zila ngazonesao synonyme ya infériorité, synonyme ya, ani, ya uriza, synonyme ya marentsi. Yapvo ngapvo eka yangi, tsali tsizitale dalao, tsizite sumu. Ze sumu ila pvoko yo huri harumwa écran. Idja ido ntini ya problème 2500 na cancer. Oko wanashe wahatru no wandru washe hatru ngwaziteo en permanence, no wadzadze hatru. Ili watsozidi ukaya, ani, en permanence, ritiye dalao, na uta dalao, hata zinyile zipvuri hapia, nusu yahao. Zipvuha pia, zipvuha pvala ngondo hata wakaza kofia, ikona koli. No ili wadokaza maperruque magora welenga nayo. Haukaya ila yo signe uka ngwadjisao. Sha djo suka, kibushi maunganya, kikomori, mdzima na mdzima, au tsi djindri ne ndrini, hau hata postiche, parce que postiche pour moi, ila mwi considérer quelque part, hama ila c'est de l'africanité. Donc, yo nde mana ukaya, sisi wandru waume, sisi wandru waume kwezi, nge lazima rido valoriser encore une fois, mbapvi, mtselewe nayi, parce que pvanu ngapvo wandru wadja wa dévier mwe sujet ukaya, hayi, bukaradja, habu pvanu wandru washe waho wendji otsoka wazungu, ça, ça n'a rien à voir. Ntsondza nivumbwe racisme, parce que ndjamba murema mwanamshe mzungu, murema mwanamme mzungu, yo tsi ndiho nliyo. Ngami harumwa ye personnalité, ne personnalité ya kikomori, hau ya kiafricain. Le fait ukaya, ngono mdzadze, au jikudu tsone mwana wa nya fulani, wo mudu, we urisa, mudu, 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 makafu. Ça montre que wo mkudu mwana, wo mkudu, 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 hama mnadja, hama mna pupa, hama, ani, le fait yokaya eshi, ani, ngedjwamba ye mudu, mais dans le sens de la, ani, ya mwa négation, harumwa négatif. Sha tsi mudu au sens yokaya, nous, nous sommes des Africains. Bon, wa Komori, quelque part, wendji, ngasina métissage. Djeli ka ngamina métissage, djeli kaya, ngapvo métissage zindji, harumwa famille yangu, ya côté indien, ya côté, ya partie ya Yémen. Mais ça, je m'en fous. Mi mwana mudu. Mi mudu. Ani, en Europe, tsino paro considérer ukaya, bon, wola harumwa ye ADN yahahe, wola ngena, ani ngena gène zahe partie ya Inde. Parce que je me rappelle ya koko hangu, koko hangu, haka mkudu, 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 mkudu wa nyile za ki, ani nyile za kitama. Mais ça, je m'en fous. Wana. Amwesheleyo, wandru wontsi pia, wana. Wana, katsondza nuangalie hao wontsi pia, mwe, harumwa indrini, harumwa arbre généalogique yahe famille hangu. Wana, reka nde famille dada, reka nda hula pia, reka nde mshangama, reka hazo wontsi pia, reka côté paternel, côté maternel. Mais ça, je m'en fous. Quel que soit mi mwana mudu, je suis africain. Epvo ngapvo, eka leo, mi udjibiwa, amweshelezoni, eka tsono mwanamshe, yo nde goût yahangu, sha ngamina droit quelque part na bezo mimi nifikiriyo, ndjambo kaya, mndru yatsireme zo nambao, sha mndru atsipwe hapveha, mndru atsohamba, ukaya pvangu, Mimi handza wanawashe wakazao perruque, watrao pantalon, ani, mi handza. Donc, ok. Apvo mi ndjadjo do baki ndo tsaha photocopie en permanence. Eka ngwandzo mwanamshe ulona nyile zilo lisi. Kurukandzo kotsa mwanamshe, pvoko ngudjo ka uko obligé ni wakati yado tadala ule zike lisi. Hau heni wakati aka zegora, no zike lisi. Na pvo ngapvo wanawashe watsombishiha, pvoko nature hao, wakena nyile naturel, zilo lisi. Wakena couleur ilo nyinkudu naturel. Apvo mdru natsahe, owalona zenyile, ono, walona zenyile, zilo naturel, ukaya, ngedjo kiri makati, hadjo dahoni, halemewa ne legora lila halipvua. Sha ne mwanamshe amba, oh, wanu pvua legora. Ani, non, nge lazimu quelque part, wandru wa assumer, ya ukaya kapvatsi ce qui est beau, ono, kapvatsi marongo ilo beau, hama, ani être noir. Na yoho e beauté iyo, nge lazimu sisi ridjinike. Nge lazimu rike na assurance, rike na fierté, rike na amour, nisho Mwenyezi Mungu yaripva. Donc, ama muheshele adjibu tsilo, tsila la mwasidama ya, tsilo la ambwa Mustafa Secheki. Tsila Mustafa, ntsu tsila ambwa dobi, ntsu mweshenga mdjone sheleza ka mdjuwa bo kaya. Djuwa ngwalitamaniho, owendji wa nkudu, mitsana ne masihu, ngwao djumwa udjihudumu. Et, je sais pas, ntsudjuwa un peu texte. Sha akandza onese quelque part la valeur ya uka wandru wa nkudu ngwendo waremwa ne le djuwa. En permanence. Shela kwatsu ifa bari ngwandzo wake wadu. Il faut comprendre une chose, c'est que le fait ya ukaya ngwawanao, ani, pvala ile djuwa ngwalitsao he vitamine D, wende welo mbwani, wende watsahe ce qu'on appelle le iode, parce que zila pia zila ma cure de santé. Donc, tsi dahi tsena wazungu, parce que mimi amwenshimi nao, ngamdjo djo vumbuwe za hao, ukaya mukamwe ze famille européenne. Donc, ngatsilola mwanamshe mzungu, djatsilola mwanamshe mzungu, djatsilola mwanamshe mzungu, ngamwadjuo, parce que mi tsilola wazungu walo mondzani wenda wo ma clochard, sha mulola wana wazungu, wapvo harumwa famille, pvoko wasomo, apvo ngamdjuo e mentalité ya hao. Ewa Suleimana Mze Sheikh, nde namna iyo. Nguna djele Mwenyezi Mungu namtukuzo pvanu aliye yakena mumnono, parce que djimbo lila mi uleshelea mudjibi wa nonono, eka tsi mwisha ze parole, e namna pvoko ye uonesa ukaya, yani, range nde ya haho, range ya dhahabu. O udu waho nguo matamani. Yani, j'ai adoré. C'est un métaphore. Le fait ukaya, niwone henu siku. Wandru des milliards et des milliards zidépassewao. Zidépassewao harumwa le bara la Afrika kamili, uniquement pour se dépigmenter. Ani se dépigmenter, ani ritsune ngozi yahatru, ritsuitsuna. No ili rike wankudu. Ani, ça crée des maladies, ani isunguha phénomène de société, pvoko mdru yatsirongowe sino ngudjo pvula she hitswa, hau ngudjo deziwa. Ah, bali we vantard, ezo zuhusu. Non, yo so si, yani, izo tsikandza nimwambieni dans le sens yo ukaya leo. Eka, par exemple, wana wahangu, ndjo wazami na wazungu. Lazima ngwadjuka wankudu, par exemple, hauka hauka wadzadze wao wankudu, donc ngwaona mélange, yapvo imakati mendji ngwaenshio mwa le bara la Europa, apvo imakati mendji wana wao c'est tout à fait normal wake wankudu. Djeli uke katsilola mwana mkomori, ko ye mudu hama ndami, apvo c'est tout à fait normal, ye mwana wahatru yake mudu. Sha ngamdjo amba ukaya, bali mwana uwo nge mudu. Ani, dans le sens yo ukaya, ngandzo mwana woyi mdo mba hadja, mdo fanya, no ili aremba nkudu parce que nge mudu. Pour comment ça se fait que ngari insister uka nge lazimu wana watru wake wankudu? Ye ulo mudu yadjisente minimisé uka we mudu de toute façon. Apvo c'est négatif, parce que we mudu. Ani on renie ya ukaya le kondohondo laho binadamu, yo c'est l'Afrique, na pvo mwanadamu mudu, nda wala Makongole, wala Wachadi, wala wadu, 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 wadu. Wadu, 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 wala nde le kondohondo lahatru. Donc, iyo pia yo huntabishe roho. Idje itsongeza ke phénomène de société iyo, ka non seulement ko wana hatru, walo watiti, walo wadu, wadjo do ishiya. Voilà. Non, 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 yo, ça n'a rien à voir, tsuka pvo ngami embrouillé, non, non, ngamyenshi, hauka mi mwana Mkomori, mudu, uko muyenshi en Europe, muyenshi mwe Europe, djeli uka muyenshi harumwa le bara la Afrika, yapvo mi djo mwona ndrongoo zindji, djeli ukaya muyenshi culture ya ki Europe, na ndrongoo zindji ndjema nzo na mwe Europe, muzidaliya tsidja harumwa Komori, ha hudja ndje ntsange nipvake maendeleo. Sha ezi djukana, tsidjukana manufaa, nizo no hula, ntsuhandza zidje hunu. Wano, no uka ngamtsuhandza obligatoire, nidje ni obligé wanashe walo hunu, na zitsi wanashe, harika pvo mutsi la mwanamshe mkudu, wamtsuhandza wanashe wa Komori, watsoka wa nkudu, haifasira pvwende. Ayi, là, je suis pas un embrouillé. Wano. Donc, yo tsi culture ya ki africain, ya uka ridje ridjo ya uka en permanence, ani, ya uka yange lazimu mdru yatre malala yalo na antibiotique, no ridjitsune ze ngozi. Tsi bahi tsena, mwana hatru djo zalwa lo mudu, mdru atsodo amba en permanence, ani mtsusho wazungu henda, da, ani ndo wadzadze hatru, no wanashe hatru, no wadjomba hatru, uke mwana uwo ye mudu, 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 hama kafu. Nadi mwana uyi mudu, ani, dans le sens ya non négatif, ka pvo nguriso, mwana mudu we nguriso. Ani, yo, je suis pas un embrouillé, yo débat pvo kwe bulwa. Non, non, c'est un débat. Na ma société, pvaha débat. Ne débat iyo, on discute. Heni mdru utsanga ze idées zahahe. Ukaya, reka nde harumwa culture, reka nde harumwa sport, reka nde harumwa santé, reka nde harumwa peu importe, sha mdru udjo utsanga harumwa débat. Ah non, sha tsi ndapvo kala je suis embrouillé. Non, je suis pas embrouillé. Pas du tout. Ngami, puisque je suis mieux placé, randzi ngamshinda nirenge distance ya ushinda ni analyser ila culture. Nike loin ne la culture yangu nazaliwa, nienshi mwa culture ni rajine, nione ce qui se passe mwa culture yangu, nredjee mwa culture yangu, nangalie ila culture ilo hule, ili nishinde nirenge distance, nione ze différences, ili nivure djuka positif, nione eze ndrongoo zitsohenda harumwa yahangu, wano, ili niwane nirekebeshe, parce que wanadamu wa madami, djeli ka wo, ani, ili rifanye djuka manufaa ya no pvake uzalendo, no ritsidjitembwade, no ritsidjiuwe, no ritsidjangamize, no ritsidjiminimize, no ritsikena complexe. Ça, c'est une vérité. Yo vérité, kwange lazima wanadamu wa discuter. Parce que si on n'est pas capable de se remettre en cause, ya uka leo rishinde ridjuzise masuala ya ridjiri ya ohenu siku, ili rishinde riro ya ukaya, bien sûr, ngarendeso magari, pvoko ngaridjafanya, ngarangalao télé, ngasina téléphone, ngari bénéficier ndrongoo zindji, pvoko zifanya no wanadamu hama ndasi, beshe wandru ko wahindi, hau wazungu, hau peu importe warabu. Wano, mais, zandrongoo izo zontsi pia, ngarizipartageo. Sha il y a une chose, que quand ngari partager ndrongoo pvoko en permanence, ngarimenyao complètement ula uhususu ya wahatru pia, no unono wahatru, ça nous devons essayer, rifanye cri d'alarme, ya uka zandrongoo izo zitsidjiri. Ya uka leo ngamtsuhandza. Wano, ngamtsuhandza niwane à tout prix, ya ukaya riwane rike wankudu hama ndo wazungu. Hau riwane rile purunku hama ndo wazungu. Hau riwane ri, non, c'est pas comme ça. Aha, wano, hau wana hatru watsoka wankudu hama ndo wazungu. Non, pvaha ndrongoo pvoko zo zahatru. Eza munu munu nde za munu munu. Eza mula mula nde za mula mula. Donc, yapvo, ngamina droit yo ka ndje ntsange, no pvake débat, eka tsono ka ngapvo danger, ili yo idjo utsongeza e santé yahe société, yaho wadzadze hatru, au wadjomba hatru, au wanawashe hatru, imenyehe, harumwa e sens iyo, ngapvo droit yo ka ndo wa discuter, wandru waone kaya. Eka c'est vrai, j'ai tort, apvo j'ai tort. Apvo wakati yo, je peux accepter que j'ai tort. Mais mndru atsidje haniso pvwa epveha, yaoneso kaya, je suis embrouillé. Non, je suis pas du tout embrouillé. Ngami pvala pvahe mndru, je suis dans le tranquille. Wano, hauka ine, hauka mana namba o, ngami mieux placé, ngamina distance, ngamina sorte yo kati kati hadju, dans le sens ukaya ngamdjo shinda nirenge élan harumwa ze domaine zo mbili, ze culture zo mbili, ili na analyser. Nione idjo kana manufaa nami, idjo kana manufaa ne culture yahangu nazaliwa, ili nitsange mbapvi no pvake ubasaufu. C'est tout. Donc, epvo nge yapvo, ekaya ze ndrongoo zo tsirongowa nayi, ngandzidu swamihilwa. Sha iyo phénomène ka wandru kwatsusubuti wa ikomeya. Hauka ngamwono wandru, tasi, mtsana, masihu, ngwao djuma tso djitsuna, wandru tasi, mtsana, masihu, ngwao djuma tso kaza magora, ani ukaza perruque. Ngono. Haukaya hindri, haukata ye usha Miss Comores, tsidji Miss Afrique, Miss Océan Indien. Kari udjo uka Miss kakatsina cheveux lisses. Kuno paro na Miss ulo na afro. Ya uke Miss wala ngudjiprésenter mwa Miss Univers, hau ngudjiprésenter mwa Miss Océan Indien, wontsi pia utsokana cheveux lisses, tsidjo kandzi du. Hayi, epvanu mkano djo kana bilibili ya ka Miss, epvanu kapvadja wanawashe wadjisao, walona nyile zilo africain, paka watsu zi décrêper pia. Mais ça veut dire quoi ? Apvo ça veut dire que, udjo kana, ani, edjo kana nyile djo ka lisses, tsino udjo hamba uka zila nyile ndjema. Non. Parce que, eshikomori samba uka, wena nyile ndjema. Ani ça veut dire que ze nyile zatru za kiafrikain zo tsi ndjema. Sa ze nyile djo ka lisses, zo nde ze ndjema. Wena nyile ndjema, wo mkudu, ani wo djau, ça veut dire que yo ntamata kizungu. Ani lo furi ya pala kizungu, wo mnanasi wa kizungu, heno katurisao, ulona mafundo à gauche à droite, wo wa shingazidja. Le kudume lihuwaro, ngono, le kudume lihuwao ndro, ilo kudume la kizungu. Ça veut dire que tout ce qui est propre. Ngono, donc, ce qui fait que, izo ndrongoo zo pia, donc, tsidjo djibiwa, mnguna djeleka kweli, harumwa ze Miss, parce que, eka tsono Miss Indien, ani Miss Inde, ngena cheveux lisses, j'accepte. Eka tsono Miss France, ngena cheveux lisses, j'accepte. Eka tsono Miss, par exemple, Miss Ouganda, hau Miss Togo, hau Miss Sénégal. Bon, kotsi katsangalia ze origines zahe, katsina métissage. Parce que pvanu, je n'oublie pas, wala ntsu exclure personne, parce que yo ukiri, mwana, pvoko hazalwa Sénégal, pvoko hazalwa Comores, pvoko harumwa ze aswili zahawo, elle est comorienne, mais ngapvo métissage nyindji de nature, ze famille zahawo hana cheveux lisses. Hauka si wama, par exemple, si wa Comores, rihana famille zahatru pvoko, ngapvo partie lo arabe, ngapvo partie lo indien, ngapvo partie lo djau. Wandru wontsi pia, wandru wontsi pia, heni mndru, ani yo ukiri ya mwa ze famille izo wakaya na cheveux zilo lisses. Sha eka tsidjo kaya woyi hapvo harumwa famille, pvoko mbaba na mdzadze na koko na zango pia. Sontsi pia rihana nyile za kihatru za kiafrika, nyile ndjema za kiafrika, parce que pour moi, nyile za maafrika zilo authentiques, izo nyile ndjema. Djoli ke ze nyile za hema européen, izo nyile ndjema. Sa ze nyile za hema indien, izo nyile ndjema. Kapvadja ha nyile mbi. Sha ridja ritrinwa ho muzitswani kaya, eka ngawena nyile swaba za bilibili, izo nde ze mbi. Eze nyile ze ndjema nde zila zilo lisses. Halafu paka uzitre dala uzidécrêper. Ili utowe, uzipase. Ili pvapvire 2 semaines, ili ziredjeze bilibili, udusina utrele dalao. Ngotrilwa mwa cercle vicieux ya consommation. Non. Ngelazimu uke mkudu hama ndola. Apvo pvahale poda. Fanya, fanya, fanya en permanence. Ili, were mwana le djuwa kutsulipvaha kushungwe hama ngo za mbe. Wano. Halafu à un moment donné, udusina uredjea harumwa le poda. Donc, zinu ngezo zontsi pia il faut ndo zamba. Kwezi watukufu, hauka ngazi créer mbwade zindji, ngapvo wanadamu wendji, wasoni mbwade, wasoni mbwade zindji, ze mbwade izo maladie de peau, wano, wamenye ze peau zawo zontsi pia, alors que wakana peau nyi tukufu nyi djamalifu, e peau iyo wayimenye, wayitriya mbwade, hauka warenge ndrongoo zindji, zitriyao kwa zila, quelque part, zila malala uyotowa zuhwi, hau yotowa zinyama, wano. Donc, zinu ngezo zontsi pia itsongeza, yokaya wadjimenye santé hawo, kanga zuri hawo, harumwa ezongo zahawo zontsi pia, he malala watru nyileni, he malala wapvahawo ye peau hawo, no ili watsofana, na wala wo wambao ka wala ndo wadjisao. Nende ze séries zira tinazo hunu, en permanence, watsingo uziona, apvo ngelazimu mudjibiwa kati omwe ntsodjo da hundja tsundrwanu wangalao série, sha za Afrika. Zila zafanywa ni Nigeria na wala pia, sha ekaya, bien sûr, kazitsufanyiwa en permanence, hawa wandru wakazwe magora. Je suis désolé, tsuka pvo mi ngamremo, amo yo racisme, ngamfanyo cri d'alarme. Ya ukaya, pvatsina ukaya rilekezo ukaya, owanashe wahatru, wahe culture yahatru ya shikomoro, ya ukaya shi africain, culture ya, yaani, culture africaine, ya ukaya yo ukiri, wa ukaya, wandru wakana ze nyile zahawo, wandru wakana ze couleur zaheze peau zahawo, pvatsina ukaya wandru wazitsunu, wadjitra mbwade, nge wakati la wadji wari plaise, uka kuno djona mwana mshe mudu ya uplaise qu'elle est belle, he ila africanité yahe mna udu wahahe, na ila zila nyile zahahe za kiafrika, sha mpaka yakaze magora, hau mpaka yapvahe dala ono yatsune ze nguo, tutsavi, zo kazintabisha. Mwono, donc, epvo nge apvo kwezi watukufu, tsuka mi ngamcritique, hau ngamremu, hau ngamdeyo. Sha iyo cri d'alarme. Mwono, donc, napvo tsilahi tsena, ndje haraka zanu kwa izo, kadjarende ha normalité. She normalité iyo karikubali ukaya pvo corruption ilo Komori. Le fait ukaya, yo normal, yo ukaya, heni mndru ufanyo hazi douane. Heni mndru ulo mapvahanu, yo normal yahibe. Yapvo kazino paro badili, eka rida zari continuer namna iyo. Yo normal, yo ukaya, heni wakati mndru yabaki, yaani, Wakomori wambe kwatsuandza walime, hao ntsi pia. Kwatsi Mkomori yandzo alime. Sha Wakomori, walekeze ukana ni mahule makontike, Dar es Salaam yadje. Na mde mahule ezitunguu, na hupvini, na mwazule Bushini mdji. Na mwende, hunu karitsulima, yo normal. Na rikentsi bo walo mwe diaspora ngwadjo rere mapesa rumie. Yo normal. Yo sarizoea. Sha pvo ngarangamiyao. Il est tout à fait normal, harumwa sujet dizo, rilo dji remettre en cause, on doit discuter, ili rishinde, non, ili rishinde hambapvi hambapvi, eka riono ka, zandrongo izo, ngazidjo rifreiner, ngazidjo créer mbwade, ngazidjo créer perturbation yindji, il faut ridoze resubuti, débat djizo rerongowa, karitsufanya débat, hau karitsufanya sujet, iko destructive, sha nge ko constructive. Hau keno wakati ridjo valoriser shahada. Apvo wakati iyo, eka riwono Mkomori, ulo na nkuhu za shikomori, yazilela zilo zindji, yazitsindzao, yezihuza, yafanyao madjwayi ya shikomori, ya shingazidja, rimtukuza kande rihimia mwe madjwayi yahahe ngarihulao. Eka riwono mwana Mkomori, ngwadjela hundru ida atafanya gari, gari moko lifanywa Komori, ha matériel za shikomori, rilitukuza, rilihulu. Eka riwono mwana Mkomori, ngufanyo t-shirt, à base ya produit za shikomori, nde rimwimilia ngarihulao, ngaritukuzao esha hatru, yapvo edunia ngedjo ritukuza. Eka ngaritukuzao e culture ze nyile za hatru, ngaritukuzao ila beauté yahe africanité yahatru, ngaritukuzao ila Mnyezi Mungu yaripva, yapvo wanadamu wo uritukuza. Hauka mndru trende hadjandza ngadjo andziwa. Hadjipvama ngadjo pvamwa. Hadjitukuza ngadjo tukuziwa. Sha karikantsi ukaya, esha hatru nde shi, si wayi. Yapvo c'est tout à fait normal, ko wandru wasa ngwadjo rona wayi, werona marentsi, werona zinyama. Voilà. Donc, izo pia, ngilazimu sisi, wandru waume ka, الرجال قوامون على النساء, ngilazimu zandru kwa izo, radiso zibadili. Hauka il suffit ntsona dona ze mariage zipvirao. Hau none mafoto yafanyiwao, wakati pvafanywa mariage. Ngono pvafanywa retouche hata, dans le sens yo ka ngono mndru ha, wazingara mwanamshe she hitswa. Wamvuriza harumwa boîte la maquillage, wamdjusa. E mndru wo wamtsengelea para zana hamba ngwandzo ufanye mna bizu. Hau tso mkomadja. Ani ngapvaro hao, ani mihono yangu yangalwe namna inu na mabêtises. Eka upva shati dje ulo mmenyeha. Mwamba, enu twabiya ndri. Enu twabiya ndri. Pourquoi hali, radona wanawashe, wadokana beauté ya shikomori, yakaudjisa. Ndrondrondro, mri waone mna couleur wahao. Mudu, udjiso, hata mna bouton mdzima mndru atsuka humona. Na mna sura atsola, pvoko mndru djibiwa, mndru mwone matso adjibiwa. Na nyile za kihatru, hasukure kake bushi mongani. Beshi hata postiche, hau beshi, mais sho shi africain. Sho shi africain. Na pvo ntsuhara kwanga pvo wanawashe ma africain, pvoko wahana de cheveux lisses. Pvo waheya. Pvale, pvalo wa Komori, ani, pardon, ma Indiens, e peuple autochtone wa Inde, wo wadu hana sharibu. Sha wahana cheveux lisses. Pvale ma aborigènes, walo en Australie. Voilà. Walo en Australie, wahana cheveux lisses, wahana cheveux bouclés. Pvanu pvaha wandru wadu de nature, wahana cheveux lisses. Pvaha wandru wadu de nature, wahana matso mbili. Bien sûr, ye beauté nge varié selon les yeux. Sha pvanu ngaridjo re imposer wa beauté. Ngaridjo re imposer wa mwando. Mwendo, rilo nuwo. No mwendo wo koko djarantsi, ngaritruwao wanawashe hatru ngamani. No wandru washe hatru. Haukaya tôt ou tard, ngwalemewao upvaha ze ndrongo izo, ngwasankadihao, ngwamenyehao. We waona ngoshengero, ngoshangayo eroho. Mndru ngusikitiho eroho. Haukaya wahamba pvohezi, Wamenye zungo zawo zontsi pia. Wamenye ze nyile zawo zontsi pia. Wadjitawade. Iyo nde mbandrongo ntsi ngo hirema. Ntsu irema ka mwanamshe atsambwe hayele sabuni, reka ila Marekani, reka ila Inde, yanuke ndro, yatre marashi yanuka ondro. Yatre marashi yanuka ondro, yapve mnango djiso, ya. Mais non, sha ika ihusiana no uhususiya wahe zungo zahahe, wahe ze nyile zahe ne matso hahe. Namtafadhwali mrendzi, regarde originalité, no ula uhususiya wa kihatru. Mwono, iyo nde mbapvi mi niyambao, sha ntsu hamba ukaya, ngamremo, ngamdeyo, wandru wawo. Ngapvo hatwari, ne hatwari iyo, ntsu yamba ba ngamwayengo. Ntsu yamba ba ngamwandzo niwatsimbuliye, hau niwarongoze nayi, hau niwatseshe, ho tsi niho niliyo, mdru atsi nikaze ndrabo. Sha ngammono uka ngamsikitiho, hauka ngammono ajali zindji, ngammono wandru wendji wamenyehao ze nguo zahawo, ezungo zahawo. Donc, nge lazimu pvado ka débat idjo ka constructif. Mdru atsifanye débat idjo ka stérile, débat itso créer polémique bahi. Donc, izo itsongeza ka izungo zawo pia zimenyeha, kutsona sho, ani, haukendi, haukaya ngwapvahao tasi mtsana djioni masihu. Izo pia ngazimenyao e santé yaho. Mi ni préoccupé de santé. De santé yaho wandru wawo. Basi. Sha ntsu dji préoccupé ukaya, mi ngamlo madaba, apvo we kangwandzo le mhogo la mhogo, kangwandzo le ntsuzi la ntsuzi, tsidjao, wanu pvaha débat kandru djo discuter. Phénomène de société zahadja. Ne zi phénomène de société izo, ngamziro. Ya ukaya, wana wadu wahatru nariwandze, ba kapvatsi shindru shilo na beauté, hama nde shili. Parce que yo ni originalité. E mwanadamu mwa mwando ya undriha sur terre, wo mudu. Donc, noir, c'est l'originalité. Donc, na tafadhwali rentsi ze complexe rilo nazo. Parce que eka mimi mwisho katsilo la mzungu, ndjaka humlolo ka ngamina complexe ka ngamiyongo wanashe wadu, yo tsi ndiho niliyo. Par hasard mi tsona mwana mshe tsi djibwaniye. She makati naka Komori pia, ani, mtsuku, mitso, ani, mi handza wanashe, mi handza wanashe, nake mudu, nake mkudu, nake indien, nake tsidji ndopvi, c'est la femme. Nake mzungu, nake tsidji ndopvi, nake ndopvi, sha omule wo mdzima. Kapvadjaha mwanamshe mkomori yahana zungo zindrwadjine, na mwanamshe allemand, allemande yahana zungo zindrwadjine. Non. Mdru yetsindzwe damu yo ndjeo. Ay, pardon, samahani, damu yo nyinkudu. Mwanamshe morphologie yahe yo ndzima. Donc, mais c'est pas ça. Moi, j'aime les femmes. J'aime les femmes. C'est tout. Sha surtout nda wanashe pvoko urespecter ila originalité yahawo. Eka tsi wono ka en permanence ngwa, ani ngwa défigureo ila originalité yahawo. Mais tsi djibiwa. Parce que ho exagérer, ho exagérer swafi. Ye pvo ngapvo kwana uziya, eka walekezo ka usi wandru waume, ngaruwaonao wedjise namna ila. Apvo ngwadjo uzidi. Ono. Donc, apvo wana, ani ngwadjo uzidi uke namna iyo. Sha kari woneso ka, tsi djao. Tsi djao. Utsi imiter mdru hata hutsunwe ngozi. Utsi imiter mdru hata upvweze nyile zaho pia, hudjikaza magora. Hahuzipvwa pia, djumwa tsodjitadalao, be yo sumu. E sumu yengo itsozi ngoni maha na maha. Donc, yapvo, wowo, ngwadjo hono ka pvo ngaridjo watukuza harimwa essence. Na randzo wana hatru. Quel que soit. Haukaya e mwana mwema udjiso tsi nde mkudu. Wala mwana mwema udjiso tsi nde mudu. Non. Nake mudu, nake mkudu, nake mtsetsevu ngozi. Elles sont, ani, ils sont tous beaux et belles. Wontsi pia ngwadjisao. Ritsi ndo mettre de côté. Parce que yo ngedjao na complexe harumwa wana dès le début. Wana wakana complexe. Na ze complexe izo, siya, sisi nda siriwanikao. Hauka wana hangu, niwazao no wazungu, wontsi no paro wambio ka pvo ngo ndo wema wadjisao ba ridje ngo wankudu. Hau wana hangu niwazao Komori, na ba wo ndo warisao ba ngo wadu. Yo hatwari. Wontsi pia, ani, wo udjisa à leur manière. Wontsi pia ngwaone charme hawo à leur manière. wanashe wahangu walo Komori, ngwadjisao à leur manière. Sha, na wa garder originalité yahawo. Watsiwane wake photocopie. Nda ntsina udja none photocopie, nione na original, nirenge photocopie, ngamdjo natsaha original iyo iliyo nirenge. Eka tsono mwanamshe mudu, ulo Paris, hau ulo Berlin, yare ma perruque, yadjitsune zinguo, yatra mafuba na yalo kilomètre 2 za mafu. Yare mankobe, pvoko ze nkobe ngazidja wata hunu ngwadhani la casquette. Mshono nda, wanu ngonifanyo? Yapvo ngwandzo ne impression ne mafitsa yo pia. Na wanu wendza? Ntsudjuwa kabla ne mkoma ze nyile ngazidjo hiya pvontsi, ne mkome mafu ngayadjo upvuha, ne mkoma ye, yaani, ne mkoma ze nkobe ngazidjo hiya pvontsi, ntsudjuwa. Donc, ce qui fait que, ngamdjo trileni mwisoka, eba nusho ndjoka ukomea, shilo original harumwa wewe hindri, ili tsi ntsidjo ya pvontsi, ndo zidjuwa. Hauni ne mwanamshe, hadja tsidjuwe masihu, tsi mdjuwa, ridjo dahoni, udjuwa pvwa subuhi tsirikiyo, tsiruku, hauka ntsura bwe mdru na mmono dahoni. Sha nge lazima baki lera mfukare ho mshanani, yakaze ze ya mamrendo wa makarnaval, yakaze ze casquette zahe mahala pia. Ngo wakati la mdru yadje mrambuwe. Donc, je suis désolé. Ze ndrongoo izo, ngazilatsao mali, ngazilatsao unono, ngazilatsao na wakati. Mwanamshe udjiso, hau mwanamme udjiso, nde ya maruha wa asubuhi, utsingo humwona kange pareil. Uwe kana besoin ta siwaki, hau yatowe marongo, yetso baki ndaye waye. Yetso ka ndaye waye. Beshe humdjusa ha dharuba. Mono. Donc, ye, yaani, yetso, natsodjuha beshe hapva madjunia. Yetso djisa. Yaani, il reste toujours elle-même. Sha ula udjo kandza alinde randzi, yakaze ze nkobe. Yapvaho mlala. Yateti djino kushiuna 500. Nge yadja ubulo mwango. Yo hatwari. Apvo katonga pvo mndro. Kana uwahi hata djo kateze ndizo pia nge yarohe pvondze, mandro kana mndro bata ula ndopvi. Tsi djao. Donc, ewe ngapvo kwezi watukufu. Donc, ewe ngapvo kwezi bo watukufu, no, yo sari, kapvatsi utsikeni hali kamu udjo kunorenge phénomène yokaya, o wazungu, aro wazungu ngwaonesao, yaani ngwafanyao le fait okaya ari ngwana complexe ngwandzo wake wadu. Ah, écoutez, arrêtons. Narentsi ze batani izo ba iyo. Ndjambo ka kapvatsi wana exception ba nanti, ti sheke ti phénomène de société, harumwa wazungu. Mtafadhali mrentsi. Arrêtons. Na mwangalie ze série, zidjiriyo, yaani mwa ze série, za en Afrique. Mbwe matso, mwono wanashe hatru ngwamwe mashuhuli, hamwa neze vidéo ziliyo, neze ndrongoo zontsi pia. Mwangalie mwa wazungu, et si vous trouvez que c'est la même chose. Na tafadhali ridwa mbela na ze kweli. Ndjambo ka kapvatsi wana zinyangaya. Na mimi, ngamdjo unswamihi, hauka pvanu mnyudha nema ngamtro pvapva. Mi ntsu tra pvapva, ntsu trendza ntrine mdru pvapva. Mimi ngamyesho uzunguni. Ntsu yenshi harumwa photocopie ya uzungu, harumwa culture ya kizungu, ngamyeshe harumwa culture ya kizungu. Hauka bo, tsimwambia nuka muka dami nao, na mi ntsu ka dami na wala pvoko, woka mondziani, wadolenga mama clochard, sha muyenshi, harumwa wana, walelwa, wapvuha mafamille, wasoma, yapvo muyenshi ye culture yao. Neze ndrongoo izo ndjaparo ziona. Ndjaparo ziona yoka leo, ngapvo wazungu walona complexe, wandzo wake wadu. Ndjamba kapvatsi wadjufumo, wafanyo wana ndrongoo watiti wa mafitsi. Ça, ça existe partout. Wanu kangwadjiremao, sindano, nwakena maloma mama africain, waheya, wo udjufumo. Sasa, she phénomène ilo mwahatru, c'est grave. C'est grave. Kamdjuwa ze milliards, ze milliards, zipvirao, zitolwao, harumwa des produits de beauté, pvoko ngazitrao wade. Pvanu kapvanu produits de beauté, pvoko ça va kazitsu ngizo neutre, kazitsu trao wade. Non, non. Donc, epvo ngapvo, eka, même si phénomène yo ngiyo hamwe Europe, ngamnotsema Européen, wadjirongole. Sha nyi ma Africains mtsike ma avocats wahe ma Européens. Wowo na wadjirongole, eka ngapvo ma phénomène ilo mwa bara la Europa, la ukaya wanashe wazungu, wandzo wawane wadjanihe no djira masindano hata wake wadu. Wadjipasue malomo yake manene made malomo ya kiafrika, wake na nko, watre silicone neze nko zao zike made ma Afrika. Yo mfira hao, na mwaretso wazungu, wanaume hao, ne sirikali zahao, na wanawashe hao, warongozane. Sha mi ngamwambweza hatru kwa mdru kowa mwawao. Mi ngamwambweza hangu. Hauka mi mwana Mkomori, mwana Afrika. Na zamba bara la Afrika. Eka tsiono ajali djizo ngamdjo zamba. Ngamdjo zamba, sha ntsu zamba, haudeya, hau hammenya. Ngamzambo shele djo famu la hangu, ngilo uka ngamwandzo niwavukishe. Sha ngamdjo djuwa ka ngapvadjo ndra djina wadjo udja ka, ewe hindri, ezo zuhusu, badi we vantara, izo ngamzidjuwa. Izo zo tsi za leo. Sha, harumwa le kodo hondo, la hele djwa famu lahangu, ntsu hamba hode ya mndru. Yo ntsi yapvo. Sha ngamwambo, ha utaza ajali, ha ukele phénomène de société inu, irenge mvu nonono, na pvo ngapvo souffrance zindji zidjao, zilio, sa zilio, na zidjao. Na cancer zindji de peau, na cancer zindji, zidjoka dja zangamize wanadamu wendji, sho watsuhandza warongoziwa. Ewe hindri, ewe hindri, ngamina droit. Hauka mi mtrundi, ngamdjo swe namna natrunda. Rien que harumwa usilamu. Heni mdru ye mtrundi, na heni mtrundi ngudjo swe namna yatrunda. Yapvo ngamina droit ya utsanga, sha harumwa ho usheleziza. Wakati la maudu mdjo subutu mkala talumuni lumu anfusakum. Wana. Mais exactement, pvanu tsiambiyo kaya, pvanu toujours ngotso, tsidjilo bi bienvenu, pvanu ngotso fanya mangari manao, pvanu kartsumana, pvanu ntsi harumwa ndrongo za ukanga mwambo wa ruo ntsi piya. Tsamba iyo phénomène, iyo phénomène de société, sha tsi ndo wanawashe piya, sha tsi ndo wanaume piya. Djelika en Europe, huzonesa ukanga pvo wanazinyanga wa ma Européens, wanu pvoko wana wangwandzo ndrongo fulani, wo waheya. Sha, na mbwe matso mwangaliye, wala ntsu hamboka, ndo wanawashe watru piya, hau ndo wadzadze watru piya, hau ndo wandru washe watru piya, ndo wazifanyao. Sha iyo phénomène yarenga mvu yendao. Ya ukesha hatru si ushiri shidjini, rishende kasho shi. Maono. Maono, donc, zinu ngezo zontsi piya, ngilazimu wandru wado shelezizana. Sha oui, c'est pas une question yo kaya, ngamwambo kaya, wanawashe watru wontsi piya, wale we masiwa, uzo wontsi piya, ngwatsingo, ndjazamba, wala tsino paro zamba kwezo watukufu. Donc, il y a toujours des exceptions. Sha, ngapvo ndrongo pvoko, zirenge mvu ngazendao. Le fait ukaya, karina udjo uzamba yo ka, harumwa e société hatru, par exemple, e yalandro, wono mtukufu mdjamalifu, nde ebe mendji, amdo huka mdziani, ola kapvala, mezi 6, hawa hayi majumba, ngena magari, amdo huka mdziani, ola lino. Iwone hona shonga, nde yatswenda ya hiba, ola mtsovu, nde wandzo e mahakama, nde wandzo mwendondro, nde wandzo pvakapvatsike widzi, wende wone ho mtsovu. Imwone mwandza mbaraka nde mwidzi, nde uhibo, nde usankado, nde udhulumu, nde mtswayi. Donc, halafu wandru wamba ngatufanya karoshta zibadili, yo nde namna. Yo nde namna hatru si wa Komori. Nariwane nizo. Naridje na malezi ya nyumeni. Naritukuze sha hatru. Narishidjuwe, ridjo ushitukuza. Narekezana, ezendza mwafaka. Pvatsina kaya, ridezana. Sha wandru djo, ani mndru kadju, eka ishubu shinu, shishimbishiwa, shilawa uvundo, yo ndo wakati pvoko mndru udja hapvono. Be msi ngapvadjoka ndroso, ngapvadjoka zililo, sha ngilazimu risimbishiye shubu. Sha ntsu zamba ka ngamdeyo. Ipvo ngapvo mwanama tsidji bienvenu, karitsuangana. Karitsuangana. Wala ndjambo kamgénéraliser wandru wontsi piya. Sha iyo mweshelezano nizambao. Ya ukana rentsi ze complexe rilo nizo, rihifadhwana, riwonese ukaya sha hatru ye original, iyo nde ilo toujours ani beau, hau belle. Ye originalité iyo nde ndjema. Yo nde idjisao. Sha tsi copie. Copie kayidjisa. Kere original. Ok. Mwanadamu, mwanamme, mwanamshe, africain, ngilazimu yafane na africain. Na africain, yo ukana nyile ndjema za kiafrika. Mwana africain, yo ukana peau idjisao ya shiafrika. Ono, ne yo uka ndzidu. Sha kudu, badi ngurisu, uriudu. Ye, wo nguriso, hari udu hata. Masikini badi ngo tabiho. Ye urende, wo nge mudu. Ani, udu, ngo synonyme de négatif. Ngo synonyme de laideur. Mono. Donc, ani udu, ngo harumwa synonyme ya laideur. Urisi. Alors que c'est faux. Kudu, yari udu, badi nguriso. Ani, ngawe mudu, yapvo ngawe ngoriso. Ngawe mkudu, kudu, wo ngudjiso. Wari mkudu hata, badi ngudjisa. Mais ça veut dire quoi ça ? Eba ngodjo koka mkudu hana mzungu. Hau ngodjo kana nyile za kizilolise hana mzungu, hau muhindi. Mais arrêtons, rentso do djihadaya. Ndo dandza ro tricher en permanence. Parce que tsi ni malezi djo kandza riniko wana. Nge lazimu wana hatru wadjuwe sha hatru wadjidjuwe enamna hawo. Wadjiassume namna waliyo. Wahifadhwi namna waliyo. Watsidjite uwade, watsidjangamize. Mais perdre tsi ndo ka harumwa mgumbanyo wa mafitsi. Watukufu wa djamalifu. Eka tsi rungwana na nzu hamili hivyo. Kheri na amani mdjo mbushia pvanu mliyo. Mfumbili ndjema.